So das Alnetz ist 7.8.7. Heute ist oben. So, sieht da hab los. Wait a minute. So. Wait, this is not with Tätäis. Siitä, toi, siitä, tot siitä. So. So, tot siitä, is brutal ice. En. Tit. So, tais. This is my, the end of my beat, so, with toys, siitä, bunny, posi, and plating.